একদম জলের সাপ্লাই এগুলো পর্যন্ত। তারা তো নাই, এগুলি তারা তো হইল মারো, ধরো, মারো, ধরো, ইয়ে করো। ডর লাগতো না, ভয় হইতো না। এসে চাটমোহর মরছে, ওখানে আমরা ফুটবল সারা পার্টি দিয়েছে। হ্যাঁ, মালা লাগাই আমরা আন্দোলন করবো। হ্যাঁ। পার্টি ভাঙ্গা মালা লাগাই আমরা আন্দোলন করবো। Thangnai 23 tarik horo i Gandachara o je BJP ni je gundarok je samung khaikha, abo tai je bukhuk bai abo borokno ninda khainani, borokno swlainani ani kono kok kwrwi kha abo. 23 tarik chini party ni koyekjon jara twidulnai borok yango Baroghato thangmani. Puila thangwi borokno borok rwphrikha. Hinkhai oroni borok joto nokhorwi bwrwi chwrairok jara borokno rwphrinnai, borokno kasonnai, borokno kono rokom oro hoite nokhorwi phaikha borok. Phai borok thana haphaikha, thanano sanani je amtwi khai borok ekta jaga thangmani no borokno kasonani naio, bunani naio. Aphuru borok tai kisu borok twlangwi thana gherao khlaikha. O gheraoni bisingtwi no oro amtwi khai tongphuru o tai dolsa oro khoroksa chini village committee ni adong abo Sabitri Das bini nok swbaikha. Chini Sharma party local committee office swbaikha. Somonnoy committee ni office swbaikha. Oro phaiwi chini je i party ni mohokuma committee office swbaikha. Je abo je tini Tripura choli tongmani, Tripura jini borok age amotwi kunudin nukya kho abo. Je BJP je rajniti khlai, bongni rajniti raida je RSS bai ba RSS ni je niti, abo je bahai aboni chinno wngkha abo. Are rajnitiyo dol bai dol bwtailainai, abo samung bwtang bai bwtailainai, kok bai bwtailainai, samung kaham tangwi bwtailainai. Abo tamo? Oro to borok bai odino kono walaimung, sulaimung mungsabo kwrwi. Bahai khaiwi prai bina prorochanao borok party bo swbaiman, somonno office swbaiman, borokni nok swbaiman. Thana ganao je somonno office pisat chaliya. Thanani borok khoroksa nokhorya. Oro swbai tongphuru o, ang thani phone sogwikha, ang Guwahati aphuru, ang loge loge no phone khlaikha chini rajyoni police ni bokhorokno, chini Agartala party office de khlaikha. Tophano oroni SDPO, oroni OC, oroni police khoroksa phano nokhorwi je borokno kasunani ta khaidi khainani abo kwrwi. 1-1.5 ghonta abo khlaikha. Hinkhe tamo saiman abo je rashtra jontro, police, BJP ni gunda bahini ek tal khlaiwi, loi khlaiwi je Tripura jini gonotontro no butharnani abo khaio. Tamoni abo khainani nang matro tal kaisa thangdoro borokni i sorkar. Borok taibo 52 mas, 52 tal borok oro sorkar khainai, borok rajotto khainai. Taboni je soi sat jonani je case rimani ki bok tabo arrest rwngjakha? Na, khoroksa romjakya kho. Khoroksa bo romjakya kho. Nang sana naimani wngkha tamni bagwi amotwi ong. Tini Gondasora simi ya, Dharmanagar, Sabrum, Bilonia, Udaipur, joto jaga. Matro 8 mas se laidrop le, taibo 52 mas borok tongnai. Karon wngkha je chongmari phuru o je borokno borok kok rimani, lub phunukmani, vision document hwnwi awai khaimani, kaisa phano borokni o kokno narwknani, borokni je protishruti-no palon khainani borokni kuno borok lama romjakya. Ta bono je rom ulta samung tang tongo. Police rok tabo bono prosason hoite romjaya hwnkhe agami o nongni tabo chungmani tamo tong? Chwng Marxbadi Communist Party, chwng Songbidan no poito khlaio, ain no poito khlaio. Ang tabuk thangnai, ang swngnai borokno. Je tabuk phano chwng abo tongo, jena o culprit rok aborok thangya kho, abono norok bebosta khai. Gonotantrik babe chwng bini protibad chwng khainai. Ebong abo sai narwknai je bisi babai sorkar thangnai ya, sorkar taibo phainai, chongmari taibo phainai. Je je culprit rok o khlaikha, khoroksa phano yoknai ya, khoroksa phano yoknai ya. Je khoti khlaikha, o khotini sud asol aingoto babeno chwng abo khainai. Kebo abo parman naiya. মারো, ধরো, ইয়ে করো। ডর লাগতো না, ভয় হইতো না। বিজেপি আছে, চানমোহন বসে। ওখানে আমরা কোর্ট বন্ধ করা পার্টি পিছের। হ্যাঁ। মালা লাগাই আমরা আন্দোলন করবো। হ্যাঁ। পার্টি ভাঙ্গা মালা লাগাই আমরা আন্দোলন করবো।